Hi ha des monuments tan espectaclusos que los creeriam l'obra del diable. Vejaz lo punt de gar. Erigit al segle I de nostra era, testimonio de l'enginy architectural roman. A quel punt és la peça mestresos de l'aquaducte que alimento pendent de segles la Nemausus antica. Historic de mai d'un biais, lo punt de gar és, dau nau de sus 49 mestre, lo mai gran dau punts aquaductes romans coneguts al monde. Bertadier des fils al riu tempestuós dau Gardunc en Cambo, lo colossal obratge foguet acabat en solament 5 anys. Una legenda coneguda en País d'Oc conta que lo diable, en escambi d'un ammo, hauria concebut l'obratge en un ognoig. Per fin final o recebre pascuno lebre como pres de son treball. Satan de ràbia lancèt l'animal tan fortament que l'emprencho n'és encara visible din la peira.